Bang Ipan sama rombongan udah niat datang kemari. Wah, kalau Bang Ipan makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang Bang Ipan udah niat datang kemari, ayo pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi belum tahu apa hajatnya? Belum tahu, Bang. Oh, Bang, bilang gimana, Bang? Kasih tahu, Bang. Bang, kata Bang Ipan ini bikin aneh. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Baru lantaran pembina yang cantik yang di dalam. Nggak bakal nih Bang Ipan sama rombongannya datang kemari. Atur. Jadi karena Pobina, Bang Ipan datang kemari. Ya, lantaran Pobina datang kemari, baru lantaran mau aja. Kalian mau di kondangan kemari, Bang? Bang, agak salah Bang Ipan datang kemari. Beli lemari. Tapi saya kagak ada bunyinya. Kagak salah Bang Ipan yang orang mau datang kemari. Tapi sayang, Pobina ada yang bunyi. Udah ada yang punya. Ada yang bunyi, Bang. Mana yang punya? Gua yang punya. Takutnya di rumah ini. Sialan lu. Gimana? Bang Ipan, Pobina udah yang punya jual aja nih. Terus. Maju, maju terus. Bang, Bang Ipan, lucu kuburan sini, kuburan Islam deh lagi. Berkata Pobina yang di dalam udah yang punya, Bang Ipan udah ngerti mesti dijadiin. Jadi Bang Ipan nggak ngerti, pengen jadi juga, Bang. Tetep Bang, berarti deh. Bang, yang penduduk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Akhirnya Bang itu nggak Bang ngasih Bang Ipan masuk, Bang dipunin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau apapun buat ini ada syaratnya. Ada syarat, Bang. Ada palang pintunya. Harus ada. Bang, jangan kaget palang pintu, palang kereta, Bang Ipan digigitin. Kalau abang mau lihat itu syaratnya coba tolong sebutin. Bang, naik dulu lah sekarang. Karena orang buat hantu, pasang kuping terang-terang ngadepin dulu jalan tembok. Tinggal satu persatu. Jangan. Pegangin. Oh, ini jawab. Jawara nih. Oh, Bang. Sering banget jawab. Demen nih. Bang, kelapa puan ditusuk belati. Ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang gua kejar mati. Nih lu lihat jurus pukulannya. Cakep. Musik. Cukup. Banyak dikit bayarannya sama. Jadi syaratnya kita percaya, Bang. Harus berkelahi, Bang. Ada palang pintunya. Harus ada. Ayo maju. Bang, ini mau ada sekali. Abang jual, terpaksa bagaimana ini? Musuh yang pernah cari, tapi kalau di depan mata pantang buat saya lari. Bintang kawan-kawan, air ini jadi satu. Lebih banyak bisa makin jagoan. Ini jagoan-jagoan gimana yang mau ada ini lebih satu maju. Bang! Sabut kiri, sabut kanan belajar silatnya di kelurahan. Sempet sama dia punya permainan sedikit, saya punya bola. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Kasih tahu. Oke. Hup. Ayo, cukup. Dia banyak-banyak. Apa emang? Kepala keras. Mana dia jagoannya? Lu timbang pilih maunya yang mana? Hah? Lu? Gua. Lu takut? Hah? Lu takut? Gua geli. Rumput. Rumput, Bang, lawan. Abang lawan. Mana? Ada Bang. Lu keluarin jago lu yang paling sakti. Assalamualaikum. Jago gua sopan tuh. Kok ngondek? Pak. Kontek katanya. Bang, ayo masuk, Bang. Boleh masuk kan, Bang? Mau masuk mana? Ayo ke dalam gedung. Gua tanya nih satu rombongan dari mana mau kemana? Mana? Belum tahu gua dari mana, Bang? Dari tadi. Dari tadi. Lalu dari tadi gua nungguin dari tadi lu baru nyampe, Pak. Gua nungguin dari jam 6. Bagaimana? Dari mana, Abang? Dari Kampung Melayu. Dari Kampung Melayu. Jauh-jauh kemari mau ngapain? Mau Sholat. Sholat. Sholat duha. Itu ngapain? Gimana? Ya itu tadi. Ngapain? Mau kawin tuh. Kawin. Mau kawin. Numpangnya di mana? Emang di sana nggak ada tempat? Gedean dikit. Ah, itu. Apanya? Monica. Monica. Ya. Nikahin siapa? Nanti gua jangan banyak ditanya, lihat tegang banget. Emang gue liatin, gugup banget. Iya. Baru pertama. Oh iya. Karena berdua. Pertama. Deketin lagi lo. Jadi tujuannya kemarin jauh-jauh dari kampung Melayu, mau nikah. Mau nikah. Nikahin siapa? Belum kenalan gua. Bagaimana satu rombongan kagak kenal? Sama calonnya siapa bang katanya? Popina. Popina. Ya. Asal lu tahu Popina banyak di sini. Banyak. Banyak. Popina yang mana yang lu maksud? Ada berapa? Ada 5. 5. Mau 5-5-nya bang. Sampai kaget gua juga. Popina. Deketin bintinya bang. Udah bang? Ya tuh. Siapa? Gua nggak tapi denger. Kaget kali lu. Bapak. Epi Santoso. Bapak Epi Santoso. Itu kan? Ya itu. Gua tanya juragan gua, bener Pak Haji? Bener. Ya nggak salah tempat. Dan dituju anak juragan gua. Iya. Kagak salah lagi. Ah. Lu kasih tahu sama juragan lu, siapa punya nama juragan lu? Apa tadi? Siapa nama juragan lu? Gua belum kenal. Ya elah. Siapa? Abang Irfan. Nama saya Ricky Harun. Abang Irfan. Lu kasih tahu sama juragan lu Bang Irfan. Apa? Nggak gampang dapetin mantan gua. Waduh. Ya, asal lu tahu tiap hari gua kasih surat. Mantan pacar. Surat cinta. Surat listrik. PLN. Wah, apa lu? Ini nggak boleh masuk. ya. Lu kasih tahu sama Bang Ipan, tung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata kepala gua busuk ngomong layang. Nih, Bang Ipan gua kagak kasih duduk di pelaminan. Pulang satu rombongan. Pulang satu rombongan. Pulang. Lu pikirin. Serem ancamannya. Lu pikirin kalau ini disuruh pulang satu rombongan nih, palang situ siapa yang bayar? Oh, udah. Gua belum. Kalau begitu terakhir kali tolong beliin Bang Ipan peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Nih Bang Irfan satu rombongan benci yang namanya berantem, mendingan jalin tali persahabatan. Ya, itu aja Bang ya. Jadi pagi hari maksudnya lu ngajakin damai? Damai aja damai. Gua tanya juragan gua bagaimana urusannya juragan? Damai apa jangan? Damai. Nah, habis ngopi juragan. Ya, benar, ada salah lagi. Damai. Ayo. Kalau nggak jadi berantem, nggak jadi dibayar. Berantem dulu. Iya. Jalan lu. Saya kalau dengar musik maunya begini. Perasaan lu tadi sama gua jatuhnya kemarin bareng, lu nafsu banget lu ya. Habis gua belum ngopi. Pelan-pelan aja dong. Jangan pakai pelan-pelan. Urusan perempuan mah. Tenang aja, Bang. Buset, kedua. Sekarang gua ngomong-ngomong, kalau mau bawa. Ah, pakai ngomong pakai akal sekarang mah. Pantat gua Malah nggak mau bayar lo bang. Bayar. Saya naik lagi. Ayo. Biarin Pak Haji ini saya ngurusin. Golok itu golok. Gua tahu golok nggak bagus tuh gua tahu. Sono dikit. Kasih waktu cuma 15 menit jangan lama-lama. Ya, ayo. Ayo. Gabungin, Pak. Golok gua takut mau keluar. Gua tanya sama juragan lu, Bang Irfan. Abang tetap mau masuk? Tetap mau nikah? Abang pegang golok saya, Bang. Bacok. Kalau dia yang bacok malah beneran. Kalau bacok mau masuk. Ya. Dia yang bayar gua. Oh, jadi lu yang bayar. Eh, Lo yang mau enak kan dia lo. mau enak aja. Lu tanya juragan lu mau masuk apa kagak? Lo tanya dia kalau Lah, juragan juragan siapa? abang mau masuk bang. Lo mau masuk katanya. Ya lu soal lu ngomong. Tadi gua udah ngomong. Lu mau masuk apa lu mau pulang? Masuk. Ah, bocah. Golok main-main banget. Lah, Abang aja mau masuk? Mau. Oke. Ini bang. Abang udah yakin niat lahir dan batin? Yakin? Bismillah abang sendiri. Ini lepas dulu, maaf, maaf. Apa namanya? Abang niatin Bismillah. Maju dua langkah. Satu, dua. Bismillah bang ya, yakin. Lawan. Lu itu ngapain? Lu itu ngapain? Ganti. Dibayar buat berantem. Lah, dia enak. Ngapain? Dapat perawan gua bungsut. Terusin bang. Ada sih, Bang. Udah. Bang, boleh, Bang. Udah. Tas sore mau ulang tahun. Udah, tas sore mau ulang tahun. Tas sore mau ulang tahun banget sih, ah. Jangan. Eh. Nah, kalau lu potong, gua nyoblosnya bagaimana? Bi? Mana dia? Ada lagi bang enggak? udah bang, situ aja. Udah. Udah. Gua capek. Gimana bang? Jawa abang pada kalah apa yang berhubungan tuh pada masuk? Masa masuk tadi dulu bang. Ke Tanah Abang beli korma anak kecil makan gula Jawa. Kalau tadi syarat yang pertama, sekarang Ayunita syarat yang kedua. Wah, banyak banget syaratnya. Apaan dalam yang kedua? Bang, orang hidup masih diuji, amal ibadah kudu dibanyakin. Bertahun-tahun anak kampung di belajar mengaji, lagu sininya minta dibawain. Jadi abang udah oke. Iya, Bang. Bang, ini bukan jadi uli. Ulinya kudu capek. Bertahun-tahun anak kampung yang belajar ngaji, lagi kamu kita ya bawa. بسم الله الرحمن الرحيم يا ليل يا ليل يا ليل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أبا الكرام جئنا جميعا بخطبة الحال العروس والزرع رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل Gimana bang? Silat sebagai simbol perhatian laki-laki, jawa-jawa abang pada kalah. Ngaji sebagai simbol tentang dunia dan akhirat, abang dengar gitu suaranya. Apa yang abang ngomong boleh pada masuk? Bang, agak salah Bang Ipan sama perempuan jauh-jauh datang kemari. Silat emang aja abang jago kalau udah begini ayo cuma bisa bilang. Kalau abang petik lembut kudu, petik juga batang-batangnya. Kasihan mempelai perempuan udah pada menunggu, eh tangan tangan mari nggak ada gunanya. Ah, hanya sabar. Lah,